Sapaataava. Nalaasaaffimmi sinikui. Tassa Amerikami saangutilissapput. Varratsiarsi. Ja. Qaattarparparparpassuit tritil ilaat. Normi. Selfiiarluni suu. Nå. Aamma. Aap. Ingerlaqqilaarluni. Ja. Naqqani kuata sinerpiaani orpigaarujussuaq taamatut qangattaasatut. Taakaniittoq. Attavissuaq. Illataannguaq, alianaak, illaaqqik. Ittaalaarsimagaluarpoq massakkut akiartupiluulerpoq. Aalti suliorpit? Iffiaq, qaqortuliaq. Siatsim maattorluullugimmat. Sajunngivittarami. Panikaassiannguani imileriaannanngorlugit uulialilaarlugillu tassa piareeqqasarami. Pisilluni oqimaaqutaalaaraluarpoq kisianni nuannequtaaginnartarpoq. Qaamita. Taama sinilluartigigama. Sinnassaaterput aamma ajunnginnami. Anaqorsuarmik oqaluttuaq. Uumma ila taanna oqaluttuartupajuk. Uanga isumaqarlunga paamiuerpaami sunaaffa kapisilimmiaq. Tassa massakkut angallavigisartagaaliippugut aamma anaqorsuaq. Qaniluallakka. Assut. Tupinnaqaaq. Anaqorsuaq sumi ilikkarfigiviuk? Ippassaq. Tassa taanna oqaluttuartua ilaanni paasiuminaalaartarami. Assorujuk sumiorpalussuseqarluni taavalu aamma tassami ullumikkut oqaluttariaatsitsinnut assiunngitsumik oqaluttariaatsitsinnik allaanerusumik oqaluttuarami. Tassa takanna. Tassa takanna. Aamma akussaatit neriniaatsit massakkut. Kiisami ullut marluk nittaalaq Atornikuulluta seqinersuaq nueqaaq. Nerikuttoraarluta tassa timmut. Sermersuarmut. Una tupeq kusanartumik portorneqassammat. Nuannerunaq. Seqinnarik. Taanna. Tassalu Radioavis. Immaqa umeeqqakka ikalersummik. Ai? Sakkuliartortagaat. Uja qorsorpaluttoq. Allaanngimmat Superman akeraa. Tamanna. Taava kukua. Ilimagipajullugit tassa tamakku. Qarsuliartortagaat. Tassaana ulimaat, ha? Ulimaasiassaaq. Nakkarpunga. Naamik. Tassa pitsaviusarput soorlu. Haa, makku. Imaattoq naku. Uppertitsoq. Europamiut sinnattuaqissutigiinnartagaat tamakku immiaaqqat kuuinnartut tamassa aajingaqivi. Åben, en åben våben. Uani unnueriarut. Ja. Ai, ja. Sulatsiaartikuni taakani. Ippassaq ulloq qaangilaara maanga kuusuannguakkut ingerlajussaallutta kiisami seqinnertoq. Aallaratta qujanaavissumik tassa aqqussua annerpaartaa kuuatigut sikuatigoorpugut. Iluaq. Piffissarujorujorujussuaq tassa taamaalilluta sipaarparput. Ullut piffissaq kingulleq tassa issilaartuaannarnikuugami tassa. Taamaammat sermiusorujorujorujussuuvoq. Ingammik qullortorsuaq sermiinnaavoq aamma. Aqqutaani tuttummiaa takussaapput. Tuttorpassuit. Kuusuannguaq akuani qummut aallartilluta ukua aamma savat takussaapput. Nukalerpassuillu. Ullaaq manna sila qanoq ippa? Ullaaq arfernissaani iteqqaarama anorsaannguaq, anorlalaarneruvoq massakkut. Seqinersuanut uleriarami. Aamma kissaamilaarpoq. Isseqanngilaq. Marluk missaanni, pingasut missaanni kiissuseqarpoq massakkut. Kiassiutinnguamik nassaarama. Ilaa, seqineq kissartorujorujorujoru. Tassa. Allaat seqinerissuaq. Tuki. Tokki. Poortoreerlugit aallartussaallutik ersigunnaarami ornitassarput. Aammami ulloqartaraarput tamakkuninnga. Nuannequtigiinnarpaa. Tassa Kusuannguup kannguttip iluatigut tatuaatsoqaqiniarparput. Qujanartumik aatsaasoqarluta ippassaq Qaqqajunannguup ingerlaarlunga orpigarakasumik naatinnasugalunga. Tunumut qiviarlunga teriiniakasumik ikkanniarsigaanniivoq. Qujanartumik aallaasi taamaallaat siuariarlugu qimaariannginnami, piareersimarpasilluni immaqa qimaariassanasugalunga. Taamaallaat ammukanneq aallaavara. Perlorpasinngikkaluarpoq. Kusanarpoq aamma. Matu. Qania malunnartoqanngilaq. Qujanartumik immaqa. Qarlikka putunngikkaluarpaa. Oqquerujoortuununa ingerlaqqinnissatsinni. Tassami Nuup eqqaani annermik. Taava soorunami aamma una immikkut eqqaasariaqarpoq. Kangerlussuarmiit Sisimiunut ujakkaaruserluta ingerlaarnerput taassumalu aamma kingornatigut una oqitanniutipajuusanneq. Taassuma taanna eqqaassanngikkaanni arpattarpunga Nuummi aamma pisuttuallattaasarpunga Ilulissaniikkamalu Qeqertarsuarmilu aamma. Imatut takisuunut pinngikkaluarlunga kisianni sukisaarsaatigalunga aammalu soorunalimi eqaarsaarutitut timersuutitullu. Kisianni una pisuffipput ajunngilluinnaqqeqqinnaarpoq, aatsaat taama aamma inuunermut immersueqataatigisumik nuannersunik peqarpoq tamanna. Aammalu malunnarluni soorlu inuilaarsuarmut pineq. Maanga qamungarsuaq ila ingerlagatta taava suli aamma ingerlaqqittussaallutik pikunga. Malunnarpoq inuilaarsuarmiittugut, inoqajuittuusarsuarmiittugut. Uumasullu tamaani, tamarmik tamaani takussaallutik ukallit. Ukalerparparujussuit. Tuttut. Aallaqqaarattalu savat. Amigaateqanngilaq manna nuna. Nuup nunatarsuaq manna, Nuup timersuaq. Qaqqartuvoq, tassami qaqqai portupput, uanga angerlarsimaffinnut sanillersuukkuminaattarput, kisianni soorunalimi aamma uagut qaqqaqarpugut. Una immaqa immikkut eqqaasinnaavara uanga nuna nuannarilluinnagara Saqqaq. Taassuma eqqaa qaqqarsuaqarpoq portusuunik kusanartorsuarnik. Ilaana, assersuunneqaquttoorsinnaavoq aamma Naggorissorsuugami immikkuullareqqinnaartuni ilaa una sullorsuaq imaattuugami. Nunataa tamanna Qeqertarsuup eqqaassagaanni soorlu. Innermi anitsisarfiusimalluni taavalu aamma ungasinngitsut tikillugu nalunngisatsitut aamma qaartartorsuuvoq. Uangaana aamma ila oqaatsitsinnut nalorsartuunnginnama. Oqaluasaartuunngilanga kisianni pisariaqartoq oqaatigisarpakka aamma. Takisuuliortorsuunngikkaluaq massakkut aamma eqqarsaatigisarigaanni ila soorlu tusagassiortunik saaffigineqaraangatta assigiinngitsunik sulianik tunngatilluguluunniit oqaluttuartitaagaangatta piffissaq killilik. Piffissaq killilerujussuaq atorlugu taamatut tusagassiorniartarnerat uanga malugisinnaavara aamma oqaluttuariaatsinnut soorlu sunniuteqarsimasoq assut. Nuannarivallaanngilara, nuannarisarakku ukua massakkut utoqqasaanngortut inersimasuunerisa nalaanni uanga meerannguunerma nalaani. Maani 33 ukioqarama ila eqqarsarsinnaavoq taamanikkut meeraasimassuunga ukiut 25 matuma siorna. Arfineq-pingasunik ukioqarpunga, qulaaluat qulit. Inuusuttuaranngornissannut tusarnaartakkakka. Oqaluttuartartut. Suna tamaat takorlooruminarsisittorsuullugu. Sumiiffiit tamaasa aqqi eqqartorlugit ilusai aammalu ilallattaartarlugit. Taanna uanga assut tassunga perusuppunga. Ilimagaara aamma siornatigut pisarninni maanna annertunerusumik immaqa inuilaami angalaartalernissara naatsorsuutigeriarakku. Oqaluttuassat amerliartuleriarpata unikkaarutissat aamma siunissami imaattoq. Amigaataassagunanngillat. Tuperfitsinninngaanniit aallaratta eqqarsaraluaratta ugguuna ikuuna qaqiniarluta. Qanoruna periarami ugguuna, ukua tamarmi sikuugami. Taava sikuisingoorluta ugguuna qaqilluaannalersugut. Kisianni peqquteqavissuaq uaniilaarpugut. Tassa pissutigalugu una kuuk 90-ikkut aallartilaarnerani kuukissiartupiloornikuugami paqqingajalluni. Kisianni oqartarput ukiut kingulliit kuunnerulaalersimasoq. Taava tassa assiliinikuugama taamani sermersuaq itivereerlugu ugguuna ammukaarluta uani qasuersaarluta assiliinikuugakku. Taava kuua aajuna tassa kuungaatsiartoq takusinnaavarput. Una ukua qoortaat tamarmik imaqangaatsiarlutik. Massakkummi immaqa aasaraangat kuuminertarsimassagaluarpoq. Aajuna assilivat. Tassa torrallaavilluni. Ja. Nuannersorsuuvoq. Pikkunalaarlunilu. Ja. Joo. Kiattaqakujulluni. Aa, nipaassivoq. Aamma una qisussanik katersiniasaarlunga killuuni kummatitsiniarluta. Issiavissuaq una iluarunarpallaaqimmat aamma inga qiviallattaariga. Taamani sermersuaq itivikkatsigu ilisarigakku ukua ikeratigut taakani aamma tupernikuugatta. Sialuttariterijoorluta tassa aputikinneruvoq taamanikkut ugguuna ingerlareerluta tassa ugguuna uiaqqulluta. Naqqinnera siulleq ugguuna ammukarfiginikuugatsigu. Assut massakkut sermiuvoq. Tamarmik kuutarun sermeq maani naalersoq.